এসেছি মোদির কাছে। Aññí soli aiccúm tor hañsé. Hé? Yián hoiddé na, yián hoiddé. Tor hañsé aicá bolla goi. Ekka hona zaimmo sa. Corom lagedde niki? Eto kompani hoi hoi re. Ya corom lagedde. Corom no lage, corom lage no, no foribo. Hé, cúndor cúndor maiyafuain de. TikTok no goró hoddé Ruáingga maiyafuain sóna. Ibá hondilla dicá cúndor maiyafua. Keén cúndor gorí TikTok goré só. Hé? Ín añára goittí ki, ín ki bar goré no gorí, ín. Íba e goré de no. Ói, golam mazé asé beci ekkán ocánti mikká óiye. Yiánolla bóli aññí onorálla cúndor gorí hotá hoi no farir. Beci moza gorí ar onorálla beci cúndor gorí raikkum abar. Añáttu gosuk gorí aññí onoráre moza gorí no farir. Endilla moza goittám ín, ki hoitam bái aññí. Allaye zudi basai raikké de óite gile aññí onoráre hámaka beci cúndor gorí uggúa moza giya gorí diyum, buijjó né ya? Ín añcite añcite fet beci zaibo onoráttun, incáallah. Toi dua háir goríba, ekka ocánti mikká óiye, yiánolla bóliyore. Assalamu alaikum.